Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, dua ayŏng adơi kơmơi hrơi anai hmâo bơbit kiăng tơlơi tlaih čun ruă ruê kơ ană ƀuôn sang ta dŏ rŭng răng, tơlơi rơngot hning wa ñu. Yua anŭn tơlơi rơngot hning anai hiư̆m pă mơ̆ng pă biă. Anŭn anai tơlơi hơdip mơnuih ta lĕ hơdip mơ̆ng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă lŏn ala. Anŭn kơmơi tŭ kơsem lăng wơ̆t tơlơi đaŏ kơmơi ƀuh mơ̆n, kơ wơ̆t bruă lŏn čar mơi thâo mơ̆n. Lu mơi ƀu thâo biă mơi ƀuh mơ̆n. Yua anŭn kơ tơlơi mơi tlaih čun ră anai kâo ƀuh wơ̆t ih mơsĕ mơ̆n wa ñu. Lu yơh ta ƀuh ană ƀuôn sang tŭ čruk lian anai. Tơdah mơi lĕ ƀu ruă ruê ôh, ăt ruê mơ̆n. Tơdah ƀu lĕ lĕ mơ̆n. Ră anai lu Yuan lợi dụng cái tôn giáo. Lu Yuan lợi dụng cái nhân quyền. Nhân quyền anai ñu ƀu djơ̆ ñu brơi kơ ană ƀuôn sang Đêga ta ôh met wa. Nhân quyền, quyền của Đảng. Tôn giáo, tôn giáo của Đảng. Yua mơsĕ anŭn yơh lu ană čar kơmar, đuaĭ čar tih, đuaĭ čar anai. Anŭn ƀơi tar ƀar lŏn ala anai. Ayŏng adơi met wa ta lĕ anŭn ƀơi lui wa ta ngă. Ƀing ih hiăp pơdjai ană ƀuôn sang. Ƀing ih ruê lĕ kơ ană ƀuôn sang. Anŭn kơmơi kiăng ruă ruê biă dua ayŏng adơi kơmơi anai lĕ ƀuôn sang ta lĕ ƀu djơ̆ kơmơi pơhiăp anai ôh ñu djai. Ñu djai hlâo kơ anŭn mă mơ̆ng thŭn 75. Truh anai ñu djai laih. Yua anŭn tơlơi djai anŭn lĕ ta djai laih met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Anŭn rơnŭk anai lĕ anăm mĭn ôh ta ană ƀuôn sang tŭ hơdip tui kâo ƀuh ih mơ̆ng wa đa lĕ mơ̆ ih. Djai laih. Anŭn ră anai kơnơ̆ng ta ur. Ta ur kah arăng thâo ngă bruă anai lĕ tơkơ̆n kơ Mi, čang kơ Prăng kra brơi. Tui ih ƀuh wa ñu. Yua ană ƀuôn sang ta hơnai dŏ čang pơmă yơh wơ̆t tŭ pơ Mi tơ mơ̆ ƀing kơ ngă ta ƀu lĕ hŏ. Ƀing ñu ƀu ngă anŭn. Ñu thâo pơmưč, thâo pơtah tai ta, thâo pơmưč, thâo phô, pơkah phung, leh thâo pơdu ai ană ƀuôn sang. Lui wa ngă, pơtui ih ƀuh ƀing tơpul anŭn hiư̆m pă ñu lĕ lui wa ngă. Mi thâo Prăng ƀuh yơh, ta đaŏ Ơi Adai wĕ. Ih pơblang pơ ană ƀuôn sang ta thâo, hiư̆m pă tơlơi anai. Tơ anai snei wa ñu tui si kâo ƀuh hŏ. Tui si kâo thâo, tui si kâo săng. Ñu pia yua lĕ nói có sách mách có chứng. Kâo mlŏ ar pŏk ôh hlăm hră ar hlăm điện thoại. Snăn si ngă. Hmâo yơh, drei ƀuh yơh, thâo yơh. Vàng Pao arăng lač ih. Vàng Pao anai lĕ ñu tướng dŏ msĕ si Hmông. Dŏ đảng, dŏ tư bản Hmông Phun Tô dih. Ênuk dŏ Nguyễn Văn Thiệu dih. Tướng Vàng Pao. Snăn, sau năm 75 ñu nao ti čar Mi. Ñu nao ti čar Mi, kăn lĕ ñu kơnang kơ Mi blah mơ̆ mơ̆ ôh. Ñu nao čar Mi, ti ñu 10 čô prăk ñu 10 triệu. Snăn ñu blei phao AK-47 stup ĕ. Ñu dưm mbĭt hŏng msĕ si ñu pia ñu hóa trang lah. Ñu dưm mbĭt hŏng braih, hŏng đa bánh mì đa anai dih. Ñu ba čar Lào qua ngã dŏ, čar Thái qua ngã Lào. Ñu nao blah. Myanmar qua ngã ñu ba truh kơ Lào anŭn. Wơ̆t Stinger, wơ̆t dŏ rocket, djŏp mta arăng nao phao điêt prŏng mơ̆ng wang, 10 triệu đô prăk ñu. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ñu không hề hay biết. Dŏ ñu họp, arăng dưm wơ̆t FBI leh họp mbĭt. Mŭt hrăm. Mŭt hrăm. Ñu hmâo arăng mŭt mbĭt leh. Arăng thâo hlâo kơ anŭn năm mlan leh. Bi pô giới thiệu prăk blei phao kơ ñu anŭn jing cựu chiến binh Mỹ. Giới thiệu kơ ñu, ñu kral. Snăn yơh, truh mông ñu blei phao, truh mông ñu ba wĭt phao, truh mông blah. Arăng mă yơh. Hlei brei blah anai Vàng Pao. Ih ƀuh yơh. Ti anôk Vàng Pao ti Mi, leh anŭn mơ̆ djŏ jăn Vàng Pao 10 čô arăng mă mbĭt. Jih jang tơpăn čô, 10 čô. Leh anŭn arăng kơtui phŭn lĕ kơ Vàng Pao mă jih Vàng Pao khai. Leh anŭn ih blah anai. Một nước trọn vẹn chủ quyền lãnh thổ Lào. Ih kơi anai ñu hợp tác hŏng Hoa Kỳ. Jing hòa bình chiến tranh. Tức là jing mơ̆ mâo čang lŏ klem blah ôh, hlei lŏ ngă jing khủng bố. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh arăng hlŏng mă wơ̆t ih kơi cựu chiến binh Mỹ anŭn. Ih ƀuh yơh. Pô blei phao. Pô nao kơtrâo brei blei phao, pô nao ba brei prăk mah. Arăng mă jih. Leh anŭn truh mông arăng phat đĭ. Snăn 10 čô anai jing tơdah djŏ jing pirat arăng krư̆ mơ̆ng rai war. Bơ mơnuih Mi hmei dứt khoát mơ̆ dưi dính líu kơ klei phao tuang blah ngă ôh. Kơ yua nước Lào nước trọn vẹn chủ quyền. Leh anŭn Lào ñu ký hŏng Hoa Kỳ hòa bình chiến tranh, tức là mdei blah ngă mlâo mâo klei blah. Ih ƀuh yơh. Snăn ih kơnang kơ Mi, Mi thâo leh, ih kơnang kơ Prăng, Prăng thâo leh, arăng mơ̆ ngă drei ôh. Drei pô ngă. Drei pô kơdơ̆ng, drei pô blah. Lơ arăng pap drei mơ̆, arăng lač drei mơ̆ djŏ pirat ôh, arăng đru, drei mâo čar. Tơdah drei Arăng laĭ mơ̆ djơ̆ blah ngă ôh anai, ih mơnah anai ƀôn sang, ih blah anai yang ƀôn, ih bi mdjiê anai anôk mơnuih dôk pĭt dôk đih sĕ hơmăt, ih ăt khủng bố mơ̆ lah. Ih pô roh ih srăng bi mdjiê jih djuai ana ih sĕ Israel mdjiê hơmăt, arăng mơ̆ nao dŏng ôh, yua ih mơ̆ djơ̆. Snăn yơh, mơ̆ mâo ih nưh ôh Mi, Prăng đru. Yua mơ̆ng drei. Ih ƀuh yơh. Ta pô ngă ta pô yơh. Drei pô ngă drei pô, leh anăn ñu dlăng djơ̆ hŏng klei drei ngă. Ih blah anôk kahan hĕ, mâo ta ih mơnah ƀôn sang. Ñu dlăng, ô, anôk anai anôk kahan. Sĕ si drei hruê 11 mlan 6 thŭn 2023 yơh. Dŏ anai mơ̆ djơ̆ pirat. Anăn jing arăng lač kơ Trung tướng Phạm Ngọc Việt ti ala čar Mi. Jing ngày 24 tháng 6 yơh. 22 tháng 6. Lŏ dơ̆ng ti ala čar Việt Nam, lŏ lač dơ̆ng mơ̆. Hlei lač ti thâo mơ̆. Anăn jing đại sứ Mỹ Mark Knopfler lač, dŏ anai mơ̆ djơ̆ pirat, arăng đăl leh, arăng dŏng leh, dua djuai ana sui leh. Ih ƀuh yơh, yang ngă, ih mơ̆ mơnah ƀôn sang ôh, ih mơnah anôk quân đội ñu. Ih ƀuh yơh, snăn brei ih thâo. Snăn yơh jih jang Mi mơ̆ mâo đru drei ai mang ôh. Mi đang theo dõi drei. Tơdah djơ̆ ih nao ñu srăng đru. Tơdah mơ̆ djơ̆ ôh ñu srăng kŭp ih. Ñu tăm bi mdjiê ih. Kơ yua nước Mỹ nước chống khủng bố, ih răng snăk yơh dŏ khủng bố. Ih ƀuh yơh. Snăn diih đăm čuai ôh mĭt wa khua mduôn. Diih đăm hmư̆ ôh hlei pô lač Mi thâo leh, Prăng hmư̆ leh, arăng mơ̆ đru ih ai mang ôh. Ih nao ih lâo, ih ngă ƀu djơ̆. Snăn dŭn ai ñu dlăng djơ̆, ñu srăng kơtui. Tơdah ih ngă mơ̆ djơ̆, ih jing ñu lač pirat. Leh arăng lač ih pirat. Snăn ñu dưi dŏng mơ̆ hĕ ih. Jih jang rŏng lăn lač pirat, ñu mơ̆ dưi dŏng ñu phưi. Snăn ih răng snăk dŏ pirat. Snăn yơh, arăng rơ̆t kăn mơnuih thâo dŏ tơnap wa ñu, tơdah mơ̆ thâo lui. Kơ yua yang ngă, Yuăn lač một kẻ ngu dốt, siêng năng cần cù biến thành kẻ phá hoại. Mơ̆ lŏ sa ôn tăp yơh. Ñu kreng, ñu kreh, ñu dhar, djăp ta ră knhao. Ñu gir jih dŏ ih mơ̆ dưi, ñu dưi dŏ. Ƀiădah lĕ ñu mơ̆ mâo thâo săng ih măng ôh, dŏ anăn jing kẻ phá hoại. Ih dlăng anai. Snăn wa ñu, klei krŭ đi čar, snăn. Bơni ih lu leh, bơni abih bang mĭt wa, ih ƀôn sang, ih hmư̆ leh, tui wa ih Thanh, tơlơi yet lĕ, tơlơi kơ đi čar, ƀu hmâo mŭñ ôh. Tơdah ta ƀu năm luật quốc tế ôh, tơlơi anŭn yơh ñu pia kơ tơlơi rai, kơ ta. Tơlơi rai yơh. Yua dah abih bang hơdip bất cứ lŏn čar kơt ih dŏ, ih khŏm thâo krăn tơlơi phiăn. Tơlơi phiăn ñu anŭn. Tơlơi phiăn yơh kơ abih bang. Yua lŏn čar kiă kriê lŏn čar lĕ ñu hmâo tơlơi phiăn kah ñu thâo kơjăp. Yua leh. Yuan iâu hiến pháp anŭn. Tui kơ mơi dŏ čar Thái anai. Mơi khŏm tui gưt tơlơi phiăn čar Thái ih. Yua leh. Čar Thái lĕ, ih ƀu dưi ngă sa mta lơkơt ôh. Tơdah ih dŏ čar Thái anai, ih nao brung čar Kampuchia, brung čar Lào, brung čar Mi, ih soh tơlơi phiăn. Soh, yơh. Phiăn quốc tế. Yua dah tơlơi phiăn quốc tế lĕ ñu đứng nước này chống nước kia lĕ ñu soh. Samơ̆ dah ih đứng nước khác mơ̆ ih pơdơ̆ng kơ bruă tơlơi soh sat Yuan mơ̆ng ƀơi kơ biă mơ̆ng anŭn ih hmâo quyền lợi. Anŭn ñu yua có hại và có lợi. Yua leh. Lu mơnuih thâo krŭ ră anai. Đa lĕ kơnang kơ Kampuchia, kơ djru brơi. Đa kơnang kơ Mi, tơlơi anŭn lĕ soh tơlơi phiăn. Yua leh. Yua kơ mơi kiăng lĕ soh tơlơi phiăn, yua dah rĭm čar lĕ arăng yua hơdip mơ̆ng luật quốc tế. Ñu yua anŭn, tơlơi luật quốc tế yua kơ abih bang, ñu yua tuyên ngôn độc lập ih. Tuyên ngôn độc lập ƀôdah yua riêng kơ Mi, ƀôdah riêng kơ pô hlơi ôh, tuyên ngôn độc lập chung toàn loại, nhân loại. Leh dơ̆ng Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lĕ, gĭt arăng iâu hội đồng, gĭt arăng iâu bảo an, gĭt arăng iâu Liên Hiệp Quốc. Yua anŭn lĕ hiến Liên Hiệp Quốc lĕ tar ƀar mơnuih, wơ̆t mơnuih hiam, wơ̆t mơnuih sat, samơ̆ hlơi mŭt mơ̆ng anŭn anai khŏm djơ̆ mơ̆ng luật nhân quyền. Leh. Mơ̆ng nhân quyền anŭn kah ñu dưi nao wơ̆t luật kinh tế anŭn, kinh tế. Nao kinh tế anŭn kah ñu hmâo chính trị. Ñu yap chính trị và kinh tế phải đi đôi. Anŭn kah. Yua tơ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ngă kơ ta ră anai hiư̆m pă ta ƀuh. Lŏn ta pô, hma ta pô, mơ̆ tơjuă ta pô, prai ta pô, mơ̆ krư̆ ta pô. Ih ƀuh yơh. Ƀu djơ̆ riêng cộng sản ôh dŏ lŏn čar tơpơngư ta. Mi lĕ ñu dŏ čar Miến Điện. Ih ƀuh Mi ñu prai mơ̆, pô phŭn lĕ pô, phŭn pô lŏn mơ̆. Ñu djru lah. Ñu djru. Leh lŏn hlơi pô phŭn, ñu yua người dân bản địa anŭn, ñu Miến Điện anŭn lĕ hiư̆m pă. Ñu ngă pơ sang, đào tạo brơi wai glai anai dih. Leh dơ̆ng hlơi hmâo công, djă bruă công chức nhà nước lĕ, ñu hmâo brơi tơlơi dưi. Pô găl. Yua leh. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn čar arăng thâo hluh, thâo khăp, ñu anŭn ñu đĭ piar. Miến Điện kăt ngă kơ ñu, ñu phi ƀơ̆ng kơ ñu, ñu, Miến Điện phi ƀơ̆ng kơ ñu mơ̆. Ƀơi khu ñu yua rừng hoang gia ñu anŭn lĕ, glai ñu anŭn lĕ, hoang rừng, rừng thơ, ƀôdah khu vực anŭn, ƀôdah tơlơi glai ñu kơmrŏng ñu wai anŭn lĕ, Mi ƀu dưi can thiệp anŭn mơ̆. Leh tơgơ̆t ñu hmâo, tơ đá quý hă, ƀôdah yua mơ̆ hă, anai dih lĕ pô lŏn sĭ. chính quyền Mỹ lĕ ñu dưi blơi. Ví dụ tui Việt Nam, Việt Nam ñu dŏ pơ ta hiư̆m pă ñu quan abih bang. Lŏn pơčư̆ anŭn lŏn ñu mơ̆n ñu lĕ. Đất của Đảng ñu lĕ. Đất của nhà nước. Boh pơtâo, đất, boh pơtâo của nhà nước mơ̆n. Čroh lĕ čroh của nhà nước mơ̆n. Ih ƀuh mơ̆? Anŏ hma pô lĕ lŏn công ty ñu anŭn. Lŏn công ty ñu anŭn. Ih ƀuh ñu met wa. Yua tơlơi anŭn yơh, ñu ƀu găl ôh. Abih bang bruă hơdră hăng tơlơi găl. Yua anŭn ih anăm čang kơ Mi păng kơ Prăng hmâo mrô sa ta kơm ngă ta pô yơh. Pô phat kơđi lĕ hmâo leh, pô phat kơđi, pô phat kơđi ñu dlăng ñu dih. Ih nao lĕ ñu pơkra brơi. Ƀôdah ih ƀu nao ôh lĕ, ñu hmâo pơkra brơi. Mi ƀu hmâo mông rơbeh. Prăng ñu hmâo hrơi lu leh. Ta khŏm ngă. Pah kơ năm trăm săp ih ƀiă wa ñu. Sĕ si Mi Prăng si ngă, quốc tế ñu pia ih. Ƀu ră phat đi ti čar Geneva. Ti Thụy Sĩ anŭn. Prăng lah ƀuh yơh. Ană Điện Biên ră phat đi ti anŭn. Hrơi anai mơsĕ mơ̆n drơi ƀuh lĕ phat đi, ană Đêga čơčang drơi mơnuih pô lăn ƀuh yơh. Drơi ƀuh ngày 29 hăng ngày 30 tháng 11 2023. Ti tơlŏk, ti Geneva dih. Snăn yơh Prăng Mi si ngă ñu, ñu mơ̆ mơ̆ mkra kơ ih mơ̆ng mang ôh. Đơn giản ih ƀu hmâo ti krah gŏ sang, ih ƀu čĭk ung mô̆, ih ƀu čăm ung mô̆, ih mơ̆ thâo djŏ pul mha ih. Snăn kơh, ih iâu tăm dei, ih iâu ƀuôn sang yang ƀuôn arăng nao hmư̆ kơđi ih arăng mkra brơi. Pơ ih dŏ kriêp, hlơi pô thâo mkra kơđi ih mơ̆ thâo. Anai lŏ hmâo hĭ anai dơ̆ng mơ̆ng hrơi 11 anăn năm anŭn anai. Ih ƀuh yơh. Hmâo mơtuh hĭ. Mơtuh hĭ anŭn. Ih ƀuh yơh, anŭn yơh arăng thâo hlŏng kơ hrơi anai mơnuih pô lăn, mơnuih pô čar. Hlŏng čang mă krư̆ hĭ mơnuih drơi dŏ Thái Lan anai, čang ba wĭt. Ƀiădah arăng can thiệp mă ai leh, arăng lač leh. Snăn yơh jih jang, tơdah drơi dŏ kriêp, dŏ kriêp mơ̆ mơ̆ pô thâo ôh. Snăn jih jang drơi sa em drơi bĭt. Dlăng ti ih lăn djŏ ƀiă. Drơi nao čang đăm arăng lač drơi pirat anŭn jing. Dŏ anŭn yơh tui. Tơdah arăng lač drơi pirat anŭn drơi thua yơh jing. Sĕ snăn. Tui si kâo ƀuh. Wơ̆t tơdah drơi dŏ guôn kâo lač Mi, Prăng, jing sĕ si mrâo anai anŭn gơ̆. Ñu mơ̆ thâo mkra kơ drơi mang ôh. Ñu lĕ luật, ñu pia chủ quyền trọn vẹn lãnh thổ. Ñu luật čar ñu mơ̆, drơi luật čar drơi mơ̆. Ñu mdê mdê. Snăn ih ngă ƀu djŏ hơdră. Leh anŭn ñu đru tŏng ih ñu nao mkra, drơi srăng hmâo čar. Ih ƀuh yơh. Ƀu djơ̆ ngă ñu pia ih jih jang tơlơi ngă hŏng tơlơi djŏ, mơ̆ djŏ pirat ih srăng tui. Tơdah djŏ pirat ih srăng thua, ƀu djơ̆. Drơi ƀuh sĕ Pol Pot gơ̆ anai. Leh hrơi anai hĭn, Hamas, ih ƀuh snăn anai gơ̆, sĕ snăn. Snăn wa ñu. Ok, bơni ih lu lah bơni ayŏng ƀuôn sang ih mơ̆ leh dŏ ayŏng adơi kơmơi anai jing mông leh. Kâo khăp pap abih bang tơdah ƀing ih ayŏng adơi ƀuôn sang Đêga. Ih hmư̆ mơi yơr dleh, kâo ƀu tŭm nŭm ƀôdah kâo ƀu djăp ôh rơkâo ih bình luận tơgŭ. Leh rơkâo ƀing ih mơ̆ kah brơi lu mơnuih thâo, kơ tơlơi pơhing bruă rui krăp hrơi mông, kiăng ayŏng adơi mơi pơtŭ čih Thái Lan kiăng hmâo pran jua, pơđung đĭ nanao tơlơi pơhing anai. Bơni ƀuôn sang khăp ih. Lač jăk lu.